Avuxeni maxaka i Douglas Malang channel. Namuntlha topic ya koho i tibuku yo pfuna munhu u nga langutelangi nchumu in return. So mara I don't think swa ha ri koho swo fana sweswo ku pfuna munhu u nga langutelangi nchumu. Swi tsandza hambi ku ri xaka rinene xaka loko ri ku pfuna ri va ri langutele ku na ho ta ri pfuna a fambeni ka nkarhi or u ta ri pfuna kwala xikarhi ya kahle ku pfuna masiku lama a swa ha ri kona. Munhu u ku pfuna a tlhela a languta swiswinyingi ka wena pfuna wena u ta n'wi pfunisa leswi a nga ku pfunisa swona swi nga khathaleki u ku pfuni hi yini. Van'wanyana loko va pfuna kahle pfuna swa tsana loko munhu a ku pfuna nkarhi wun'wana u pfuna mbilu leyi nga tsakangi u ta famba byi maxaka ya yena mangona luya loko a nga ri me a fana nga ri so mangona luya loko a nga ri me a fana nga u kumangi ntirho luwa mangona luya loko u nga ri me a fana a tlanga dyanga loko u nga ri mina yini pfuna munhu hi ku tiyimisela ka wena u ta u nga langutele nchumu in return ku swi humelela munhu loyi n'wi pfunaka a nga ri na swona leswi u swi lavisaka swona. So that is why ku pfuna munhu masiku lama swa hlupha loko swi humelela a n'wi pfuna munhu i va ku tlula and then loko se a ku tlula we se u va na munhu why me ni n'wi pfuna a ta hatla a xava movha ni n'wi pfuna a hatla a xava yindlu ni n'wi pfuna a kuma nsati a kuma vana vo tala ntlula a hola mali yo tala ntlula. Sweswo loko u pfuna munhu u fanele u swi langutela like ni nga ha no pfuna timali mandlozi ya ka vona na vakokwana wa xona na xikwembu xa xona swi hatla swi xi tlakula. Swi humelela munhu a xota hi mpfuno wa wena ntsena ku a fika laha a lavaka ku ya kona. Swi humelela ku a xota hi wena ntsena ku a fika laha a lavaka ku ya kona. Swi straight ku vanhu van'wanyana timbilu ta vona ti nga ri straight ku a pfuna munhu a nga languteli nchumu. So a hi pfunaneni maxaka hi endla swilo swa straight mara munhu un'wana a hi xaka ra wena or a munghana wa wena or a hi nchumu xa wena nkarhi wun'wani u nga za u byela ku munhu a nga ku pfuni cause ndzi nga tlhela vulavula hi wena nkarhi wun'wani u byela ku nga ku pfuni nga ni pfuni and then ni ta zulazula ni vona ku ni ta fikelela njhani. Loko a heta munhu a tlhela vula ku ni pfuni xisiwana xa hosi ku nkarhi wun'wanyana a hi lava ku pfuniwa ngopfu ni u lava